ha o le jalo re kena nakong ya moqapollo wa ditaba mme ha ke sheba tema ya rona mona re tla re buisana le Morena Tahleho Ditjhaba yeo re utlwileng hore o bile teng le yena phupung ya ntatemoholo Modibedi Sosane ka jeno ge ke re tlo re homohomo le yena re utlwe he hore na re tla re bua le Morena Tahleho Ditjhaba tabeng tsa phupu ya ntatemoholo Modibedi Sosane eo re utlwileng hore e tsamaile hantle haholo mme hona taba tseo a tla re homohomo ka tsona mohe re tla boela re buisana le mme Mamokgo Mothibedi bekeng e fetileng ka la botshelela tjena re mme Mamokgo taba tsa hane di tsa hlaha mona hore mora wa hae o se a ena le beke a nyameletse mo ho sa tsejweng ka mora ho tlohala pe mono aya bashimaneng Thaba Bosiu yaba e sale aya ha kgwedi ena le hlola matsatsi a mararo o fumanwe maobane khohlong ya Thaba Bosiu mono tshoba le seleletse phoka re tla re bua le yena ho dima ditaba tseo ka ha a ile a bolella ha kola ditaba hore ke hona a ntseng a le sepoleseng se tla mo fatumelo ya hore a tle a ilo netefatsa hore yeo ya fumanwe maobane moo e fela e le mora wa hae jale re tla be se re ka mane ka bothabothe mo re utlwileng hore ka nete dinonyana di dula batho diphomphethe kapa mokgatlo wa diphomphethe o tshwaretse mong ha di tshishengane dianye mokete wa teboho ka mono di re di motlotle a sa phela mme re tla re bua le ntate Motsamaiphera ditabeng tseo he ho utlwa hore na ebe ho fihlela jwale se seng di etsahetse ka mono ka bothabothe ebe ke dife nyama di re ha o le jwalo ke tle ke boatele ke nke papatso ka nqena ha ke lata Morena Tahleho Ditjhaba ge ke re tlo re homohomo le yena ditabeng tsa phupu ya ntatemoholo Modibedi Sosane ke tswa le mona mamedi ke a khutla bua ka Bosotho ebe ha o bua mo Africa FM wa di re ha la di so tse no le tswa ka o TVC ke se go seta ke so tse ne ngwana wa di mo Africa FM ke putsana tso e boulelang Basotho ke le kholo ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo ha ntse re batho ba tsene ba senana go bana sona se mo se taba le lesu o tlo bua ka sena seo se la jwalo le Lesotho ka o beta ka bogolo ba tsona di re se ka mabitso a marena ka bona e ka ditoro ipatlisele mo Africa hona jwalo o hodise kgolo tshwara jwalo here moe ha sale motho a tswa ka ditlakana mamelo Afrika metsotso e le shumele metso e mmedi pele ho hora ya bobedi ke fumana mokgosi mona ke se ke fetetse ka teng pele go utlwa hore na ho thu ho etsahala jwang kgotso mme phutsela zo ke mo Afrika mme re nakong ya hora ya ditaba mokgosi o reng o mmemang ke mmakanela manesa mme makanela manesa ho kae le khalong a thetsane ya mme ho etsahala jwang mme re tswa lefu la e mong le ke me le ntatenyana e mong o feta moshanyana e mong o ngaka ka botho ba tshanga ba ka mara ya ba ntatema go o ntse mo reneng o wa ka tsela tse ba nnete ke tlile mona ke banna ba ka bang 4 ba ka bang bane anda tsile ba tsene ka mona ba dijo ba njo tsa go tse tswa di thathe tsane ke tswa thathe mona ke fela ke tswa isile ba dile ntse ka mona ke ba thobe ile ile nyewe ma le mong ba etsa ditsense sa tsena ka di milete hobane ke le motho wa mosadi ne ke le mona ha masala ntse ke le tabeng ya tsona ha o tlo bona pele ska bueta ka fela ho ile mokgosi ke ngwana jwale o hloka o thusa ke hlasetswe ke boditsebe ba hlatsile ha ka mona ke kopa mapone ka tsena a nthusa o hlasetswe ke ha thetsane ho kae le khalong ha thetsane anne o hlasetswe ke banna ba motseng oo ska ba bitsa ka lebitso ne ke go ska ba bitsa ka lebitso ke seba mong e ba nhlasetse bana ba palame le bona ba bang ha ke ba tsebe ke banna ba bane anne ke lo re ba palame ke kolo yena ha ke kgone e ka mpholo nne ba fihlile ba o hlasetsa ba fihlile ba etsang lapeng mo ke tlile ntse ke tsamaya ke ka ha ka ba tshaba nhlasela ene mo na shila ba tla ngota ka lejo o re kutswa dithathe tsane o utswang o re kutswa ditha ke tswa ka ga motho a thetsane
ya mme jwale gore ke banna ba o ba tsebang kaofela ke tseba a le mong eno a nhlasetseng jwale bana ba tsamayang le bona ba se ba ba kenela ba nhlasela le bona ya mme ya mme eo o mo tsebang a le mong ke wa hona ha Thetsane moo ya mme e le gore o sotlo ka thuso ya sepolesa ho potlakela moo ya mme hoba ba chatile le ka bona dibethe diwe ba sa bue gore na ba batlana leng ha e se gore fela o tswa ka hara motse ntho e ke tsa fa e hlalosa mo le mong wa batho bao se ne re ile nyeweng ya sesa sena saka jwale ha ke tsebe na ho etsetse jwang e batla ke e hlalosa e ba o mpote ditopo gona o hlaloseng ya mme re tla e bua ka moo poteletseng pele he taba hona jwale ke gore sepolesa se potlakele ka mono ka legalong ha Thetsane lapeng ha hao o hlasetswe ya mme ba kae ha re bua je banna ba ona so o ntla se be ka hlaya ka nta ke tsebe na ka ba tsamai le se be ka hlaya ke sentse ke ditsela tsia mo fela na hona le mokutu o utlwang ka ntle nne ke silent ha ke bona mokutu ha re tshepe ka go hlaga ngwaneno a hlaga pote hona sepoleseng mono ha Thetsane a tlalela taba tsena gona teng mohlomong a ba sa tla mono le sepolesa ha o dumelleha ya mme ya mme ke na bile ga le bohamme ke bona na ya o bonang ke bona ke bona kolo yeno ka le ba e pala le eme ta semong o entse le teng ke bona eme ta senyana mo e shebile ta ya mme ya fela na no so tsebisitse sepolesa kapa ha ona dinomoro tsa sona ha ke na dinomoro tsa Thetsane ka Thetsane mme ga le boha re tshepe gore se ntse se tla fumana molaetsa ona ka phutsalatso mme ya ga le bohamme ke na bile mme Makananelo Manisa o hlasetswe ke banna ba bane lapeng ha hae mono le galong ha Thetsane hle o kopa sepolesa sa Thetsane ho potlakela moo ka ha banna bana a tseba a le mong wa bona yeo a ntseng a na le nyewe le yena ba bang ha ba tsebe jwale o sa kopa sepolesa ho potlakela ka moo ka ha jwale ba se ba ntse ba mo senyetsa thepa ya ka tlung sepolesa sa Thetsane mme Makananelo ke eo o tsietseng ka mono ka ha Thetsane le galong o kopa thuso ya sona hore se potlakela ka mohle a tla fumana thuso le tshireletso go banna bao ba mo hlasetseng hara motshehare tjena ka mabaka ao he a seng a hlalositse re tla boela re khutlela mogosing ona ho utlwa neng ho utlwa gona mme o sa fumane thuso ka patche mamedi re ke fete ha ke late mogena tahlego ditšhaba re tlo utlwa tsa phupu ya ntatemoholo Modibedi Tshosane ke tswa le mona fela ke ya khutla re ke bone re ke etse jana mamedi ke atla ha sa le motho a tswa ka ditlakana fela a sa itse tjhelete jwale ke fumane moloa Bombelo wa data ke kopa o etsa phutho ena hore dithekiso tsa rona di tlohelletse ho nyoloha ke tla lefa le kudutu ha re ntse re tswela pele mme PS setjhaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka phutsalatso ya Moafrika se thabile hey ntshwarele ke lebetse ke PS fela re nepe bua ho tloha mmarakeng ho ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng dikgwebo le makala a mmuso ipapise le Moafrika FM molaetsa wa hao o anele Lesotho re letsetse hona jwale ho 64 ha ho letho robong nngwe Moafrika FM mkokonono ya kgaso he monna mashoto ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lona ese mona bole ke o etsa la ntho ka tsona mo tsala go ngwana ka a go bone kgobo ya ngwana nona e hudile ka ka ebe o gotse ka enge ke etelleng mamela o bapatsa le Moafrika FM sena di sona fela se le mo ya se sebeletsang mo apofisa merero ya naga ntlafatso le o matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba Kane ba bizitse le lentswe la modimo ka nako tsotlhe wena Moafrika FM ebile e na le boemedi diterekeng tsotlhe tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le Moafrika FM o hodise kgwedi kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Moafrika FM seyalemoya sa setšhaba
ka setjhaba. Ipapisa le Mo-Afrika FM o hodise kgwebo ya hao. Mo-Afrika FM ke phutsalatso. E thusa setjhaba ka mekgosi, e kgalemela ba boholong le ho etsana ka natjhori ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo. Mo-Afrika FM nkokonono ya kgaso. Ya buiseha bapatsa le rona ho hodisa kgwebo ya hao. Re letsetse ho 64 ha o letho robong Mo-Afrika FM. Mamedi Mo-Afrika metsotso e mene pele ho hora ya bobedi. Morena Tahlaho Ditjhaba ha ke mo fumane jwale mohala wa hae o lile ha nngwe fela ya ba ha o sa fumaneha. Tjhe mohlomong ka nna ba ke leshala Morena Tahlaho Ditjhaba no nyonyolla leshala leo ha ba ke lona le timme mohala he re tle re tsebe ho tla buisana ka mora mona hana ko ena ya moqapolo wa ditaba e ntse ya hem. Mamedi la jalo he mohale mona ke se kena le mme Mamokgo Mothibedi ke moahi wa dithabaneng ha ke iso mona Maseru ya reng mora wa hae yeo sa leng ba mo batla ka dibeke tse pedi kaofela o fumanwe maobane khohlong Thaba Bosiu. Re tlotla re utlwa ditaba tsena ka ena le hore na o fetse atisa kapa atisetswa go fela le mora wa hae eo le hore na o fumanwe a le boemong bofeng. Mme Mamokgo re o amohela mme phutseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno. Ya mme na o se o khutlile jwale ho ya netefatsa hore ke mora wa hao eo? Ha ke boyo ka le mapolisi ntse sa ba o tsetse ka wa tsana ya fa o no tlameha ho batla lengolo la mapolisa pele hore o tsebo ya mmashareng. E le ba o no le siyo mo mora wa hao a fumanweng teng? Oho tlaleho o e fumane ka mang hore o fumanwe mo? Mme oho na jalo o tsebile hore na jalo ka ha ne a sa lebekeng ya bobedi ya nyametse o fumanwa a le boemong bofe? Mme o fa se le la ha tsa ka e le hore e hlile ona bonahala e le kgale a hlokahetse. Hele na jole sa le fumane hore na ho etsahetseng ka ena? O mapolesa a dithabaneng ke a santsa etsa diphuputso ka se etsahetseng ka ena. Ya mme empa pelaelo ya hao jolo ka motswadi ke hore ho etsahetseng? O pelelo ke hore motho a neng a tsamaile le yena o mo rekisitse. Mme Modara ka le nne ba o tshitse ba o ye tene ka ba go nta tsila bo go ya ba ha se mo ka e sa mane ya mme jele oho ho fihlela ona jole ntse le so ka le buisana ka taba eo? Nena na tsamaile wena tsamaile le yena? Mohala wa hae ha o fumanehe. Ya mme
fela na morae wa hao e ne le motho ya ratang dikgang le ntwa ho e ka ba mohlomong o ile a qholotsa ntwa ha tla gagathwa ke bao ka nnete ka ba ne ke tsamaile fela ke tsedi bona le ditaba tse ka tsela di thawa ya mme hele taba tsena ke tse bodutu ka nnete mema mogo na hana ona sana le lapa morae wa hao kapa ntse le mohlankana ona se be le mosadi le ngwana ona le madi kae o mashome a mabedi a metso e supileng na ke ngwana wa hao ya mong fela kapa o ntsona le ba bang o ne le yena ke yena moholo mme wena ntse kena sekolo o na sebetsa ne le se le motho fela ya ituletseng hae yena o ile a bolla ka selemo sefe o se le gale ya mme thaba bosiu mo aneng a ile o ne ya hobane hona le motho a mo tsebang ya bolotseng mo kapa ona iketse fela jalo ka mobolli ya mme mema mogo re a leboga le go ja taba tsena ka nnete di se monate empa re tshepe gore sepolesa se tla etsa diphuputso mme se tla fumana gore na ha ile hantle se etsaetseng ke sefe le hore baitsi ba ketso eo ba tle ba tshwarwe re a leboga mme ya mme ya mme ka nnete re a leboga mme Helo Afrika yo ha ke mme mmamogo mothibedi ka mane ka dithabaneng ha ke iso tshwele bo ha phutsalatso le sepolesa go qeteletsa tsebile gore na moga wa hae o feletse kae ye sa lenganya mela dibeke tse pedi ka ofela tse felletseng o fumanwa ho se o bona la gore gale a timeletse ka gohlonyeo a fumanwang ho yona mono thaba bosiu ana ile a tloha hae a ya bashimaneng hona thaba bosiu moo ke taba tse se monate ha ba ngwana ka tloa hae a ikela kae bashimaneng bjale ha sa khutlile wa batlwa beke tse pedi ka ofela ha fumanwe o tlo fumanwa e se e le maobane a se a bile a senyehile ho bona la hore e hlile o la hlatimela gale ke taba tse tseng ka mane mamedi mme re tshepehle hore sepolesa sa Lesotho se tla ke se kenyang se sunyang go fatshe go fata kapa le go batlisisa hore na se etsahetseng ka mohlankana yeno e be ke sefe mme baitsi ba ketso eo ba tle ba fumanwe ba hlaiswe ka pela makgotla a boahlodi mamedi re ke bone ke fetisa dipapatso ka ntlena hore a bobedi se fetile ka metsotso e meraro ka mora dipapatso ke lemoha hore ho boetse hona le mokgosi wa se bonwang ka mane ka mokgotlong ke nka dipapatso tsena ha ke khutla ke tla boela ke mathela ka mokhosing o mong ono o ka mokgotlong re utlwa tsa ona hore na ke dife ke tswa le mona ke a khutla ke mejala ya ngaka mo senje le beretse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwa a go mpolella gona ho etsala eng mo please morena ne rilo a rule tšhelete ya mogatlo motho ene o re fa tšhelete ya fake yo morena o wela ke dilu go ba tse ka ntse ba tse EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mogatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme dintho tsa mogatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Econet Financial Services, simplified payments every day, everywhere.
a na o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang Maselese le Hubela o tlokotsing ya ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu? Lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana ho tlisa bana kentelong ya Maselese le Hubela ho tloha ka la 20 Mphalane. Molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo. Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete? Kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso. Ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane Modinyane. Nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 malodi eo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84. O ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 8 ha hona letho 4 Express Credit. Money when you need it. O na le mokgosi a ke go hena mo. Dihwai Tshwara jwalo hee ntate ka mora papatswana tlabe se hlaga le moyeng. ra setla ka lwetse e tshwasitse ha re ntseng memomari ya masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata dikara tsa hao di makume kapa di robehile kapa di nyamelletse moo ho sa tsejweng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehoma ya hao. Taba eo e bonolo, re letsetse nomorong ya 64 ha hona letho ha hona letho ha hona letho ha hona letho 6 ha hona letho. Re melehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle Maseru le Mokgotlong le lona ba dibaka tse ding ha re lefe morao. Mo Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tjhori ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo. Mo Africa FM nkokonono ya kgaso. Momamedi metsotso e supile ka mora hora ya bobedi re kgutlile dipapatsong mme ke kgutla jwalo ke se ke na le ntate Mohlomi Phatshwane ka mane ka Mokgotlong a tlo re fa mokgosi o teng ka moo. Ntate Phatshwane ene ke wa mohela ka jeno o nakong ya hora ya ditaba ntate ho Afrika. ke a dumela Ya ntate re fa mokgosi ntate Phatshwane. nna sera ke sa sa ma botho mona ba hona le motho mona bona la ngwe a fele ke bophelo mona ho la tena le mo wena o itse ka o shebile tlotla se le tswapo fela ka mo bua ifate mo O re ke ho kae mo? Mabothong. O Mabothong. Ho fumana ke monna kapa ke mosadi? O bona le monna. Ya ntate. Me ke le mpa ga me se sa mo penya wele se bona ona o bula we ke batho ka po go itsala jwa. Ya ntate. Jale o re ho fumana le boemong bofe? O bona la awe te di o sona fele ke bophelo mona mateng. A sa timetse. Ya sa timetse. Yena jale o go wele ka tsela jwang? O bona ke di hlohla. Ya ntate. Ke sebaka se jwang se o a fumanang ho sona? Se le tswapo ke ya se magallana se le tswapo. Ya ntate. Ke motho eo le motsebileng kapa ha tsejwe? Wa tsibisala ba ona le ntate mo lo bua la se o nyametse o tlola bone motseng mona e sala sa bona ha. Ya ntate. Ho jwalo. Wa ile hore le fumana hore ke yena ne sa le nganyame. O na nyametse a ile ho kae? Ho tuitse ya sekokong ha na kwana tloa mfumana ya go ya sekokong ha magadi ya hae. Ya ntate. Ho jwalo. Jele ha le tsebe hore na ebe o kopane le tsietsi kapa o bolauwe ke motho ha le tsebe. Re tsebe mono gona o kopane tsietsi ka po ke empa e ka ga mapone sa sa fijelo ka se ga le tsetse re tata go bona ona go etsala. Ha sa hlahlobile ya ntate. E le hore e se le mokgosi hape hore sepolesa se haufi se atamele mono Mabothong. Ke Mabothong ho kae? Go itereng. Ntate. Ke Mabothong go itereng. Khwephereng. Khwephereng. Mabothong Khwephereng Mokgotlong.
mogotlong ya ntate go jwalo re phaswane re a leboga mme re tshepe go sepolesa se tla fumana molaetsa se potlakele ka mono ntate go lekola go tla hlahloba le go phutha setopo seno mme le se yana ga ba etsa molaetsa ga se go gona go bampa ba potlake ne se ga ba etsetse molaetsa o jwalo ya ntate go jwalo re a leboga ntate o tla re betsa se se fihlile ke tla bua re a leboga ntate ai hai mamedi ke mokgosi ka mane ka mabothong mokgotlong ho fumanwa setopo sa monna ya wetseng o bona la wetse a shebisitse hloho tlase ho le tswapo mono jwale ho ntsemetse sepolesa hore se fihle se tsebe o tla hlahloba hore na ho etsahetseng ka monna yeno le ho mo phutha a iswe polokelong ya bafu mamedi re ke fete ke a feta ka mona ke fetela kae ke tla ka mane ka bothabothe re tlo utlwatsa mokete o ntseng o tswela pele ka mono mo diphomphethe di tshwaretseng ntate Tshitjhenyane Teanye mokete wa teboho e le ho motlotla a sa phela e le mothehi wa mokgatlo ono ka nnete ba re ba hle ba moetsetse mokete sa le hona tjena wa teboho re tlo utlwa hore na di ntse di tsamaya jwang ka mono ka bothabothe re ke etse tjena ke tlo fetisa tsebiso mona ya batho bana ba ntseng ba re tsheheditse ba lekala la bophelo ke tle ke tsebe ho ya ka mane ka bothabothe re tlo utlwa hore na e be di ntse di ya jwang ka moo ditaba tse monate ho batswadi bahodisi le bahlokomedi ba bana ba qetang ho hlaha ho isa ho bana ba dikgwedi di 59 lekala la bophelo le tla tswa letsholo ho enta bana naha ka bophara ho thibela mafu a maselese le rubela ho tloha ka la 20 ho isa ka la 24 Mphalane selemong sena bana bohle ba boletsweng ka hodimo le ba seng ba kile ba enta ba tla fumana ente ena mahala ho matlafatsa sesole sa bona kgahlanong le mafu ana a kotsi ditsing tsa bophelo dikolong tsa dikonyana le dibakeng tse ding tse tla bolelwa metseng ya bona bana ba boetse ba tla fuwa pidisi e ntlafatsang pono vitamin A pidisi e thibelang manyuwa le marothodi a thibelang komello ya ditho ho ya ka nako ya bona ditshebeletso ke mahala batswadi ba hopotswa ho fana ka dibukana tsa bana bukana e nngwe le nngwe e amohelehile mafu ana a tshwaetsana ha bonolo empa kentelo ke mokgwa o matla o sebetsang o bolokehileng wa ho thibela bana bohle ba sireletswe ka diente ho ithuta haholo o ka etela setsi sa bophelo se haufi le wena kapa mosebeletsi wa tsa bophelo motseng wa heno molaetsa ona o le o tlisetswa ke lekala la bophelo jwale ke leo he letsholo le tla qala ka la pele la beke ena e tlang beke kaofela ho ya ho la 24 etsetsa ngwana molemo he wa ho matametsa ditshebeletsong tsa bophelo ho fumana ente bakeng sa maselese le rubela Mamedi Afrika e re ke bole ke nke papatso ka nqena ha ke lata ntate Motsamaiphega ke yena a tla re fa hore na ka mane ka bothabothe e be di ntse di tshajwang ka teng ge ke re ka moketeng re utlwa hore na ka teng e be ho etsala difeng ha re feta taba tsena tse ngata tse bohloko tse hore seng re buile ka tsona mme makana no mane sahle ka mane ka hathetsane le kgalong o hlasetswe ke banna ba bane lapeng ha hae ba bileng ba mosenyeditseng thepa ya ka tlung o se a kopa sepolesa sa hathetsane ho potlakela moo ha hae ka pele ho ya mothusa le ho mona molela ho banna bano bao a tsebang a le mong wa bona ba bang bona ha ba tsebe hore ba ntse ba tsamaya ka koloi e boputswa ba le bana ya pholo ha e hlalosa jwale hle sepolesa se koptjwa ka pele ho potlakela mono le kgalong hathetsane ha mme Makananelo Manesa seo mona molela ho banna bano ho utlwa hore na ho etsahala jwang ba kopanele na tseleng ya se ba qhaqhanqha mono ha utlwa Mamedi ya ba fihla ha hae mo ba senya thepa ya ka tlung ba hleke mantse fela ka tlung ka mono jwale ke bothata fela o sitwa hore na o etsa jwang o sa bile a tshaba le ho tswela ka ntle fela hore ha ra motshehare tjena mosadi sa hlaselwa ke banna ba bane ba fihla ba hleke manya ka ha hae ka mono ba senya thepa ba batswa fela ke taba tseo re seng re di fumane he ka mane ka mabothong khwephereng mokgotlong le teng ho fumana setopo sa monna se shebisitseng hloho tlase se ho ntseng ho emetswe sepolesa hore se fihle se tsebe ho hlahloba le ho phutha setopo se jwalo
mme sona se tsebilwe monna eno o sa tsebile hore na ke mang ya hlaloswang e sale a nyamela ka la bone la beke ena ke eo sa fumana mono a shebise hlotla se atimetse o sa tsebe hore na ho etsahetse jwang ka yena. Sepolesa ha se hlahlobile se tla tjhohe hore na ho bonahala ho etsahetse jwang ka monna eno. Ka mane ka Mohalesuku empa fela re tla sitwa ho bua le morena ka mono ka ha hlalositse hore o ntse a le phupunya e mong ke letsatseng Haraboko Mohalesuku le teng he sepolesa sa Mohalesuku se phuthile setopo sa monna wa motseng ono ya timetseng ka mora ho thungwa ke setho sa tshireletso sa naha ena ba le ntlong ya Mothamahane ho boneng bosela la kajeno ho boselang la kajeno re tla sitwa ho bua le mofumahadi ka ha jwale a ntse a le tshebeletsong ya lepato la e mong wa babusuwa ba hae ka mono. Amedi ntumella ha o le tsena heke late ntate motsamai phera re tlo tswela pele ho utlwa tsa mokete ka man ka bothabothe hore na di ntse di tsamaya jwang. Ya buisela bapatsa le rona ho hodisa kgobo ya hao re letsetse ho tshelela nne ha o letho robong mo Africa FM. Momamedi mamela putsalatso ya hao mo Africa FM ka marangrang ho www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng. Hey wesho nna ke mametse sealemo ya segaupo. He banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.moafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela manane wa fitileng ke dula ke le seding ya ditaba tse ntšha le tsa ipetsang pele o tšwa ke ka ona mokgwa wa marangrang o ke tšwa jalo mamela putsaletso ya hao ka marangrang ho www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng. Hello Ipapisa le mo Africa FM re bua le wena ntate ya hao ke re kwena re tlo bua le yena mo ke wa bua ka Bosotho ebe ha o ka mo Africa FM wa yo halali so ho se no le tswa ka mo Africa FM ke putsalatso e boulelang Basotho ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo ha ntse re batho ba tsene ba senana o ba le sona ke tlo re fafela hore na tse seng di etsetse bona ho tsena ka ke hanya le fela jwalo le Lesotho ka o betha baka o ba tsona di le tshikama ditso amarena ka bona e ka dithopo ipapise le mo Africa hona jwang o hodise kgona re a buisela bapatsa le rona ho hodisa kgobo ya hao re letsetse ho tshelela nne ha o letho robong mo Africa FM. He monna mashopo ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lo na go tsamaya ke ba tsona mo tsala go ngwana ka a go bone kgobo ya ngwana nona e hudile ka ka ebe o gotse ka eng ke ketelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena di sona fela se mo ya se sebeletsang a kufisa merero ya ntlafatso lo matlafa Mamedi metsotso e le 19 ka mora hora ya bobedi ha ke tsebe ha ba re tla utlwana hantle mohaleleng tate Phera ka ha a re mo a leng hona teng jwale ho le rata haholo empa he nna ke utlwile ntse ke mo utlwa hantle mohaleng jwale ndale Phera wena ke wa mohela ntate ke utlwa hantle ya ndate a ko re fefela le tebele hore na tse seng di etsahetse ho tloa o seng ho fihlela hona jwale be ke dife go tloa re ditile mona go seng ga ngwana a sale le metswalle le a tafela ya motho eno a tshele ntse bolela makgabane a hae e ka fita le gona o mo fa dimpho tse mo tlotlang haholo mokgatlo o mogolo wa diphompete
o ka nnete ba reng ba thabetse o ile a ba thusa go ba thee mokgatlo ona a ba o tsheetsa ka gotlhe a bona gore o fitlhela sepheo sa ona ebile diphomphethe ebile bahwebi le barutisi bana mona jalo ka go tseba go ke monna le mohlankana gantle ke dihlopha tse ngata gagolo ngwadeso tse bileng teng mona nka ba ka dinka ne ke sa tseba gore o tla ngweleetsa gore ke ke dinke ka go fela ya ntate one se fela go motlotla ntate ke go itse o tlhonolofaditse gagolo ba ka ga mokgatlo o ne a bona wa banna le bahlankana ebile o na le eo thweng mookadedi wa mokgatlo ono lesotho le Afrika Borwa e leng gore ga le teng tena mona ke tlotla e kgolo mona mo gae pale go itse a ikewele ga e le mona a etetswe ke batho ba bogolo bo bokalo tlhele ya ntate tate teng e tlile o hlonolofetse ya tseba o hlonolofetse gagolo ba batla ba na le nemasphompete mona ke bona setshwantshwa ntate gore he go itire bue ka mono ba batle bona wa e sale ka nnete ba batle bona wa e sale ngwaneso ya ntate nzere ga ba go figo ya mo re tsa qetela jale ga o bua tena ke a mmona nemasphompete ke eno a feta tena ka mona ya ntate ga ba mo jale re bonang le gona gore dikotsi tsena sentse di ditse di emetse fela gore ntate a sehe ana o bile fanora a sehe fanora le tsela ga sehe fanora mola re tsele go dikasela ya ntate ga mgwena dimpho tseo a seng a di fumane ke dimpho tse kenyeletsang difeng go na nna go ula batho ba kena ka tlole le maspompete ga ba tswa mono ba tswa se ba le ba tšhatšhatšha go thwe diphahlo tse ntse ba di apereng ga ba le jalo sutu eno e bonang le hempe le dieta kao fela ke dimpho tsa difueng ke diphompete le nne mosono wa o apereng le tuku le dieta kao fela ke ditaba tse tswang go mogatso wa diphompete jale dimpho ka ga o tla fumana di phuthetswe ga re ke re tsedi gantsena ka gare ke eng fela gane o fumane dimpho tse ngata bona bo ga e sale tse tswang dihlopheng tsa ba banye bahwebi ya ntate nnete re bone go bahwebi le bona ba sebeditse ka thata ba dibele dimpho tse ngata ba re ba leboa gore pula a ba thusa gore ba ikopanye ntle le gore se ne sentse le bahwebi bangwe ba fela ula ba ruta go taba bokopane e ka ba thusa go ba itseng la bosupa le teng o le nngwe go na le motho yo ba mo phallelang ga ba mo phallele gore a o reka disopa ba mo phallela gore a o godisa kgwebo ya gae ka nnete ba re ba tsheetsana ka gotlhore ke batho ba bangata bona ba sale wa tseba ba leboa motho eo thentšitsanyana mo ba leboa pele ga e ntle so ka nagana batho bane ba nang le bokoa ba ba phallelang selemo le se se le se seng dihlopha tsena di ngata ngwaneso gape dihlopha tseo ka diketang tsena tse di tlaga mona di re di leboa boteng bona ba gae le gore ba molakaletsa gore a be le dilemo tse tse ngatana ya ntate ha ntate kana ntate ga a utlwa ha mokete o ntse o tswela pele a ne mokete o ntse o tswela pele ga a utlwa ditshebeletso ntse di tswela pele jalo empa ga ba o re ya ka go latela pampitshana ele e fiwe mona le thapamo ga nete re ga ba go ya qetelelong jalo ya ntate re phaka ka nete re a leboga o re file ntate ha kanang re a leboga ntate ke ka mana ka bothabothe wena mmabedi wa Maafrika re a utlwa hena re teanye ha ile hantle e hlile o hlonolofetse haholo ba o butsile seatla selemo le selemo o tshwara mokete yena ile motho a fana ka dimpho go batho ba nang
le bokoa e le motho e le mohwebi ka mono ka bothabothe o tshabana hampe he ka batho bana le bokoa ka mono o ya ba fe dimpho haholo ha ile mariha e ba o tla fana ka diphatlo tsa mariha ho bona le dimpho tse ding ho batho ba hebana le bokoa ka mono ka bothabothe ka mona ka marangrang ke bona fela batho ba ntseng ba khotsa taba tse bohloko tsa kajeno. Hey, ke bone setjhaba qaba o re le khale morena modimo re kopa o phamise letsoho khauhelo e be teng pelong tsa Basotho shele fulane hlae batho se ka ke diphoofolo ha hona letsatsi le dikelang fela re sa ka ra utlwa motho ya timeditsweng kapa ya fumanwang a se a shwele be kena ho tloa e hlaile kwana wana mamedi ma Afrika ha e sa le ntse le mafu fela a ntseng a hlaha re bua ka bona mona phutsalatsong ho fihlela hwana jwale re ke utlwe haeba o teng ka mo ka re utlwa rena o reng he ka mona ka mohaleng pedingwe gobong tharo haeba o ka re letho re tsa fela ka metsotso e mene re le teng ka kwano tlhabollo di dikometse go tsa bohloko ha di fele a ntate modimo ha o hela lefatshe khaitsedi ya bashanyana yena o re ena ya ho tshwarwa ha e thusi ka letho mo bolai ha bolawe ke be phetho ke tu ke maikutlo a haeta bentsena tsa batho ba ntseng ba fumana ba bolauwe mamedi khotso nna dia le ntate ya ga boshabane ka magaleng ka tsotsa ntate ga boshabane nge di kena tsa bena masangana a dinedi a maile ba shomane ya ntate a jesu bona la go bolauwe ka lekuni di sela modimo go ba bolai ba hae a ka tla ka lona le kumisi mo ka wa motho a tla kena melateng ya bona ya ntate ya le bona ya le bohandate mo mamedi dumela ke diriswa le bona ka nyasino ntate ga le bona matara ka mana ka botautte ka ntate kumbi ya ntate a ka ne dinite sa le hire tso o tlono fa le fana elo ntate dia nya khala a tsono fetsi ke taba ena ya o fana mme no tla tsono fa go ya te ya le bona ke le bohandate ga le bona mamedi ke metsotso e 27 ka moga hora ya bobedi re ke bone dumela mo mamedi dumela ya ntate ya ntate o buela morao ya ntate ya ntate ga le bohandate ga boshabane Mamedihle re ke phethela ka ho bela ke pheta mokgosi mme makananelo manesa ka legalong ha thetsane ho koptjwa sepolesa sa thetsane hle ho potlakela mono kapa sepolesa se ka tsebang ho fihla mono ho ya pholosa mme o hlasetswe ke banna ba bane ba fihlileng ba nyebekolla ha hae mono ba senya thepa jwale o se le tsietsing o sitwa fela le ho tswela ka ntle ka lebaka la banna bano o tseba le mongwa bona ba ba ga go ha ba tsebe eno ya motsebang ke ntseng ana le ditsekisano le yana tse bileng dileng ka khotla sepolesa se koptjwa ke hona he ho potlakela ka moka le kgalong ha thetsane ho yana molela mme le hutlwa gona bothata ba banna ba o he ke bofe ka o sholo le hlamamedi ke ha re fihla pheletsong ya hora ya ditaba bo mamedi haebe bo monate mananong o hlatlang ho latela a ena phera ya phutsalatso kela go kopana hape na go nyetlang haebe e tshweu khotso re sebeditse ka jeno